Tere tulemast Tansa Baptisti kogudusse ja põgusalt tahaksin tutvustada siis koguduse ajalugu, koguduse töövorme ja toimivat tööd. Oleme tänulikud Jumalale sellel käesoleval aastal, oleme tähistanud koguduse 97. aastapäeva. Jumal on õnnistanud kõiki neid aastaid ja oleme kogenud, et sügavast nõukogude ajast on läbi tuldud ja on jõutud liberaalsesse ühiskonda ja kõiges selles Jumal on ka õnnistanud ja juhtinud. Aga ärkamine algas Antslas 1925. aastal, kui Narvast Gustav Tõnurist koos oma perega tuli missioni põllule Antslasse ja hakkas kuulutama evangeeliumi. Oleme tänulikud nendele usuisadele, kes on seda teinud ja tänu sellele on täna Antsla kogukonnas Antsla Baptisti kogudus. Ajaloolised ürikud ütlevad, et 1938. aastal oli koguduse külastatavus kuskil 200 inimest. Esmalt külastati ja renditi tuletõrje ühingu saali ja kuna ruumid jäid seal ka väikseks, siis oli juba nagu ootus, et kogudus vajab oma püha koda. Ja selliselt osteti 1938. aastal Jaani 24 hoone, mis toona oli vana veski hoone. Ja selliselt siis restaureeriti, ehitati, loodi need võimalused, et Jumala teenistused ja pühapäeva kool ja kõik see saaks toimida. Ja tänu Jumalale sellest, nende missionäärid eest, kes on algatanud, teinud, täna toimetame siin Antslas koguduses erinevate töövormide kaudu laste ja noorte töö, piiblitunnid, erinevad üritused, kontserdid ja kõik see tänu sellele, et keegi on panustanud, keegi on aidanud ja teeninud kaasa. Missioni töös tahaks ära märkida, et nõukogude aeg on olnud raske. Pärast sõda 1945. aastal natsionaliseeriti antud pühakoja ruum ja sellest sai nõukogude võimu ajal koolimaja. Hiljem siis ehitati korteriteks ja maja tarvis. Selliselt Jumal aga kandis läbi nõukogude aja, et kogudus palvetas kodudes ja tänu sellele püsis koguduse järjepidevus ja see on tõeline ususamm, et 1945. aastast kuni 1994. aastani toimusidki Jumala teenistused siis erinevates kodudes, koguduse liikmete kodudes ja Jumal kandis sellist usuvaimu selliselt ka edasi. Vahepeal on olnud ka selline etapp, kus Nõmme, Tallinna Nõmme Baptisti kogudusest sai kutsumuse tulla pastoriks teenima siia Antslasse Erich Sõmer ja 1967. aastal, kui kogudus oli ka selliselt kaotanud nagu järjepidevuse, sest usuasjade talitus toona enam ei pikendanud koguduse järjepidevust ja 67. aastal oli tõeline ime, et kogudus taas registreeriti südanõukogude ajal. See on ka üks Jumala imedest, mida Jumal on teinud. Ja selliselt 1967. aastal Erich Sõmer siis ehitas oma isiklikule majale siis juurde palvesaali ja kui kõik tööd olid tehtud, siis ava Jumala teenistusel seal oli seina peal sõnum tulge, sest kõik on valmis.
Ja see oli ka suur ime südanõukogude ajal, et oli üks kindel paik ja koht, kus saadi siis koos käia kuni 1994. aastani. Taas iseseisumis ajal Jumal kinkis tagasi pühakoja ja algasid restaureerimistööd ja 2000. aastal jõuti nii kaugele, et pühakoja saal, antud siis see ruum siin, sai siis uue ilme ja kogudus oli õnnelik ja tänulik, et Jumal on kinkinud tagasi pühakoja. 2012. aastal siis Jumal kinkis võimaluse ja innustas ja kinkis projekti ehitusloa jätkuvalt, et laiendada ruume selleks, et laste ja noorte tööd edasi toimetada ja teha ja samamoodi erinevad töövaldkonnad. Täna oleme Jumalale tänulikud, et meie koguduses on sotsiaalselt supiköök, iganädalaselt saavad kokku inimesed, kes on puudust kannatavad või elu hammasrataste vahele jäänud ja süüakse sooja suppu ja kuulutatakse lootuse sõnumit. 4 korda aastas laste ja noorte töö osas on laagrid, kevadlaager, suvelaager, sügislaager ja talvelaager ja sellel aastal tähistame siis laagrite 20. aastapäeva ja oleme tänulikud, et see on kasvanud. Kõige suurem osalejate arv on olnud 168 laste noort kogukonnast, kes on osalunud selle kogukonna koguduse laagrites. Nii et on südamest hea meel kõige üle, mida Jumal teeb ja võib-olla tuleme tagasi selle supiköögi juurde, et tänu sellele töövormile, sotsiaalsele töövormile on Jumal välja toonud ka sõltuvustest inimesi ja hea meel on selle üle, et 9 aastat meie kogukonnast mitmed mehed on tänaseks vabanenud sõltuvusainetest, on tagasi läinud oma perede juurde ja elavad täna õnneliku abielu elu, toetavad oma perekondi ja lapsi ja sellest tunneme rõõmu, mida Jumal on teinud. Oleme südames tänulikud selle üle, et Jumala sõna töötab ja toimib kaasa ühiskonnas ka imede lugudes. Mitmed inimesed, kes on tulnud meie koguduse altari ette, et lasta palvetada haiguste pärast ja olukordade pärast, siis on toredaid imelugusid, kuidas vähkkasvajas üks mees 11 aastat tagasi tuli kogudusse, et lasta enda eest palvetada ja Jumal teda tervendas ja ta on ülimalt rõõmus ja tänulik selle üle, mida Jumal tema elus on selliselt ka teinud jätkuvalt. Nii et oleme Jumalale tänulikult selle armu ja eesõiguse võimaluse eest teda teenida ja loota Jumala sõna peale ja näha seda, mida Jumal siis selle kaudu teeb. Jumal on laiendanud ka sellist sotsiaalset töövormi Vana Antslasse, selline väike piirkond. Seal on koguduse sellised hooned, kus jagame humanitaarabi, riide, mööbli, toiduabi ja paljud inimesed saavad selle kaudu ka toetatud ja abistatud ja aidatud ja oleme tänulikud oma koguduse ka sellise erinevate töövormide üle on siis koguduse pühapäevane ülistus ja muusika meeskond on siis sotsiaalne vorm Signe Hellama aitab Vana Antsla missionimajas kaasa ja teenib seal kogukonnas kaasa ja oleme tänulikud meie noorte meeskonnale erinevad pühapäevakooli õpetajad, kes teenivad kaasa igal pühapäeval pühapäeva koolis ja reideti on noorte õhtud ja koguduse noorte bänd, välk noorte bänd tegutseb
Sirli Hellamaa juhatusel ja samamoodi oleme tänulikud sellest, et Enki Lemots on laste ja noorte töö koordinaator ja selle läbi on noorte töö ja laste tööga olnud õnnistatud. Täna me kõiki, kes on toetanud ka meid, ees on veel pühakoja järgnevate ruumide, laste ja noorte tööruumide ja sotsiaalruumide restaureerimine ja ehitustööd. Oleme kõigile tänulikud, kes on siia maani meid toetanud ja toetavad veel. Meil on avatud telefoniliinid 900 70 70. Helistades sellele, kuulates 12 sekundit sõnumit, saad annetada 25 eurot ja 900 70 60 saad annetada 5 eurot. Samamoodi koguduse Facebooki leht on avatud ja seal on koguduse konto number. Südamest kõigile ette tänu sellest, et on juba toetatud ja jätkuvalt toetatakse. Jumal õnnistagu kõiki. Aitäh!